иттер кандай? Кимс. Я. Добачи. Кай кортасың? Жок, сиз тааныбайм болсо. Are you joking? Hey, London is capital of Great Britain. Bro, London is capital of Great Britain. I don't know. Hey. My name is Azret. Komal? Komal. I live near, you know, Trusibekwa? Yes, of course. Yeah. Who is on duty today? 1, 2, 3, 4. You know, a cat, a dog, a pencil, a university, Kyrgyzstan. It's very beautiful, yes? Okay. See you tomorrow. How much time did you get? Yeah. Do you want to go? Do you want to go? No, I don't want to go. Do you want to go? Yeah. I don't want to go. I'm your friend. Мирлан ба? И, Мирлан, мен Мирбек деп қоям да. Мирлан қайықта? Мирлан үште. Ааа, аялы көреді ме? Жақында көреді қаяп келеді. Жанағы жоғалып кеткен ойды таптыңыздар оның? Адашотта тапшырсың мұнда? Ай, your name Рахул. Шашот. Шаршүр? Шашот. Шашот ап. Эй, where are you going now? Hostel. Ah, you know me? No. Ah, London is capital of Great Britain, yes? What? London is capital of Great Britain? No. Who is on today, this? This your wife? Girlfriend? Yeah. Ah. Good luck. Good luck, Ayash. Assalamu alaikum. Что-то я вас не помню. Кто вы? Вы не знаете меня? Нет. А кто вы? Первый раз вижу вас. Первый раз? Да. В жизни? Да, а что это у вас бумаги? У меня нет сына тут. Точно? Ой, мы с чем? С меня хапеля тамашалап гульдрей на отканское? Йохай тамашам. Сиз мой мектеп ты что ищешь? Она мне сюда гань толмаштыр калайм. Шындай гульдей болган айшапан болса. Ай! Жодар, жодар. Қандай жүрет? Жүрет? Аял түрейін деп қалды ле. Қас аял? Алып. Аял жоқ қай? Жаңыля студент қой? Үйлен әлекті. Алмаға үйлендім, аялын түрейін деп қалды, айтпады өлі. Қандай, айын, айын. Үйлен әп тұрам бөз өз қыз етелек қай? Бірінші қысты қойын? Алып, үйленгенде сіз білмей тоқшайсы қой? Борды спите. Сіз тамашыла отасы? Жоқ. Қалып келе. Сіз нақыңыз Динара. Ие, гүлайым, гүлайым, гүлайым. Алма гүл. Еже, естесеңіз мен 215-ші маршрутқа. Ашқарик. Көз тегерек. Мен мен бе шал еже? Мен атыма алма гүл емес, гүлайым емес. Қанышай, қанышай. Еже. Мен сізді таныйым. Сіз мұқта оқыз. И оқыз мен іштейіз. Точно. Чын ба. Андачы, тәті камераны қалап күліп қаймыз. Қолуға қалап қаймыз. Беріңіз. Негіз ба, қойларды сіздер алғансыздар ба? Он қойды чон. Мен бейлі бір ішім жоқ алды. Алжақ мен ішіңіз жоқ ба? Жоқ алды. Ааа, сізді Турцияға кетеп тауатты ле жақында? Турцияға барып келдім. Барып келдіңіз? Турцияға барып келдім. Турциядам не жаңылықсы? Эрдоган менен жолыққан жоқсы ба? Эрдоганға жолыққаны кетті ле өді өлі? Турцияда қызым бар менің. Ааа, Айда деген? Жоқ, Еркай деген. Ха-ха, Еркай. Апа, бұл жөне тамаша болчы. Кетігіне камерадарды отады. Қолға қалап қайсаңыз де? Кетігіне. Кетігіне. Рахмат. Мәріңіз, апа. Көңіліңіз, көңіліңіз көтеріп қалды. Рахмат. Алтыңа кетігіне. Рахмат. Мәріңіз, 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 мәріңіз